So enye into andivezela yona, now that sesine-date ke ngoku sine-family time yale 24 hours sunset to sunset, undivezela izinto ekufanele ndizifunde. So enye into ke endiye ndayifunda uthi khawuke ujonge apha, khawujonge apha ezi vesi, yenye into endirhalela uyifundise le. So ekufundeni kwam ezi vesi zi-reinforcer laa nto yoba he's a jealous God, because aka-understand into yoba sizikhonza njani izinto azidalileyo sizibone as gods than him who is the creator of these things. So indibuyisele kulaa nto kaSol Invictus ebesiyifunda uba ke uSol Invictus was one of the rituals ze-Roman Empire. Indibuyisele back kwistage sikaDaniel 2. Nasi siyabona mos uba kukhona igolide kwakuphethe iBabylon. iBabylon ngoku kuthiwa yi-Iraq, kwezwa iMedo-Persia isifuba, isilver, iMedo-Persia ngoku yi-Iran, kuze iGreece which is bronze, brass, and then ibe iron legs kwakuyi-Roman Empire ke lonke elo xesha, and then ibe yi-iron and clay. So kwi-Roman Empire kwakhona ii-rituals zakhona ezazithandwa gqithi. And i-Roman Empire iyabona xa kuqala amaKrestu, uYesu sekemkile, kuqala inkonzo elandela uKrestu. Ifuna ubabulala abantu bathi bangabulaleki. Lela xesha le-Dark Ages ke bangafi abantu bavele bavumbuluke bebaninzi, aqonda uba masingene ngaphakathi, masingene ngaphakathi phakathi sizabafumana from the inside. Baqonda uba asiseyo empire, siyi-church ngoku, abase-Roman Empire bayi-Roman Church. Bavele barebranda zonke eza rituals zabo ababezenza bazibiza ngamagama esiKrestu. Enye ke yezi rituals zabo esizawuhamba nazo, nazi zizawuvela apha kuDeepseek kuba ndifuna ukwazi nge-sun worship kakhulu. Eyona baye bayirebranda le sun worship lena bayibiza ngoSol Invictus. Bayitshintsha ke sana njengoba sebephaya ezinyaweni ke seyingu-iron and clay, sebesithi abaseyo empire bayi-church, bayirebranda ke sana lo Sol Invictus wabo, bamrebranda bamthiya ngegama loba nguKrismesi. Babe beyazi bona uba yi-sun worship. Bahamba batshintsha namaxesha okukhonza kuba ke phaa from kwelaa xesha uYesu wayekhona, wonke umntu wayekhonza ngosuku lwesixhenxe, on the 7th day. ene-Roman Empire yathatha over, yatshintsha nolwaa suku uba ke asisezulandela Bhayibhile, silandela thina nentando yethu ngoku, kuzawukhonzwa ngosuku lokuqala. Bayihlwayela umhlaba lo wonke loo nto. Abantu namhlanje abayazi into bisuka phi loo nto. So kuthiwa by knowing the origin of things, you then become aware uba kanti senziswa i-ritual ye-Roman Empire all along. We were not aware. Now that we are aware, we are not going to partake practice on these things. Asifuna ukuzi-aligna necala elirongo kanti sithi we are the followers of Christ. I've repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, "Remember the Sabbath day to keep it holy." The Catholic Church says, "No, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week." And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer:
Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geierman, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question, have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept? Answer, had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power or claims power to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hell fire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day. But Sunday is not the Sabbath. Any schoolboy knows that Sunday is the first day of the week. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893. Thank you, Bishop. Ndiqomba thina abantu baseRoma ndabe sendibuza into yoba ithini irole yabo abayenzileyo kwi-education. Nantsi ke nayo uzayibukela ke nayo apho uzawuphoza and read. Ezi zinto zikhona in history, you can search on them, uzazifumana kwi-history. Kwezaa ncwadi eziyi-5 ezibhalwe nge-EGW ikhona le yi-1 ye-history. Njengoba ezinye zichaza i-Old Testament, ezinye zichaza i-New Testament, kukho le yi-1 eyi-Great Controversy ye-history ezakuconnectela lonke ibali ngokwesi status kaDaniel. Yeyona khalenda uNkulunkulu asibekele yona le engazucinywa, and for the longest time wayibeka aya-understandwa mntu, ayakwazi u-interpretwa mntu till the time of the end, apho izawaziwa uba ichaza ukuthini. So ngoku xa sesibona uba so uzawubuya kweli xesha apho sekuyi-iron and clay. I-iron and clay, khumbula uba kuqhubeka la iron but yamixa as clay, yaziguqula ke yazenza uba ke ngoku i-church ayiseyo empire. I-church ke ngoku seyenza umathanda wayo ke apha emhlabeni. Funda nawe uyozibona ezi zinto uba ziyinyani na or not. Into endiyithandayo ngalapha ekugqibeleni kuthiwa umntu icala azawuphelela kulo, it will be an educated decision. Uzawube eye wazifunda izinto, wazazi. Akho mntu ozawuba kwicala elirongo engazi, othuke engapha. Wonke umntu uzawwenza i-decision based on information they've been collecting. Noba uyive ngabanye abantu, noba uyibhaqe efowunini, noba ubuyifunda, noba ukhulele kuyo, umntu uzazikhethela, kuba umntu uyazikhethela. Uba ungumntu ofana nam ke oye athi ngengqondo uba hayi mna ndikweli cala mna, but izenzo zam kwabonakala uba hayi zithi ndingapha kwaSol Invictus ngezenzo ezinye. Zininzi i-ritual, andithi zitshilo uba ne-fornication bekuthiwa zii-rituals zangapha, ziyi-form of worship ngapha. Ndaqonda uba hayi bendingazi, ndicela uba ngapha. So nale ye-sun worship eye yarebrandwa, yatshintshwa, yavezwa as something esiyi-enjoyayo, iwesi yisizini yayo ngoku.
Ngasuke umuntu angaziboni ekwicala lento angafuna uba kuyo kuba uzi-aligne nayo. Izenzo zakho daily ziveza into obuzi-aligne nelicala kanti uthi mna follower of Christ. UChrist ukwelicala ke. Phaa kwi-finish line sizabe sithetha into enye ngombhalo qha. Sizamemane siyibuza uba iphi na embhalweni. Ibhalwe kweyiphi indawo. Xa nisithi itshintshiwe nithi itshintshwe ngeyiphi ivesi. Because uba itshintshiwe, hayi yatshintsha imithetho elishumi ayisathethi loo nto. So sesingafeba ngoku nitsho. I-adultery sekho wrong, ukucoka akusekho wrong. Kaloku uba kutshintshwe eyi-1 zoyi-10 zitshintshiwe ke ngoku. So ifuna ngoku siphinde sibuye siyoyifunda siyoyiresearcha kanje kwakhona uba mna ke into once ndichazela i-origin yayo ndiyaphuma kuyo clean. Kwamba bengayazi uba ndenza le nto ndimkile ngoku. So wena mntu ke othe ulandela mna uzayibuza phaa kum, khawukuyoyiphanda nale. Khawukuyoyiphanda nalena uyibone uba injalo nyhani na. Nanku umuntu owazi ukwenza izonka, ibhaker, ixova isonka, siphume sisonka, silafu simandi. Kujike ke ngoku kuthiwa ke the bread is superior than the baker. I-product ngoku seyi-superior than the creator. Le creature ngoku nazo zonke izinto ezidaliweyo zizo ezisuperior. Awusaziwa wena mmenzi wezi zinto. Sekuthatha i-product yakho kuthiwa this is a god to us. Le nto uNkulunkulu avela angayi-understand into yoba njani ngoku nikhonza ilanga, nikhonza inyanga, nikhonza izigodo zemithi. Kuye wathini uze ningazi uba ndim odale yonke le nto navele nazibona zi-superior outside of me. Andazi noba uhamba nam apha. Masiyifunde kwi-Bible commentary uba ithini ngale ndaba ka-jealous God. Ithi God will not tolerate divided affections or half-hearted service. God refuses to share his glory with idols. He declines the worship and service of a divided heart. Jesus himself said, no man can serve two masters. So awukwazi uthi ukuye kwelicala ube izenzo zi-aligned with the other side elibonisa uba andikho kweli cala. Nezenzo must be aligned to this side othi ukulo. He has a hatred of idolatry, for its influence is corrupting. It debases the mind and leads to sensuality and all kinds of sin. So siyanikwa ke izizathu apha kwi-series yethu ke bhalwe ngu-EGW uba ke kutheni ngayifuni yonke le nto. So yiyo ke le nto ezaba ngumuntu ojealous, umuntu oseke committed kuwe, umuntu oseke exclusive nawe. Once emke kuwe, gaske abe ne-manners enough zokutsho uba ke andisakufuni ngoku, ndikweli cala ngoku. Ngoku abantu bafuna ukubamba ngapha nangapha. Yile nto angayifuni ke yento ubambe ngapha, ubambe umbhaki nesonka. Ubambe i-creator ne-creature. Uthi zombini zingothixo. Abe emnye umuntu oyewadala. Andiyazi noba uyayi-understand na. I hope you do. Please date mna nawe every end of the week. Sine-date, sunset to sunset. Friday sunset to Saturday sunset. That time is mine. Qomba hayi ke ndizakunika eli xesha olufunayo. Ndijonge ke 2 Kings 23 verse 5. And he put down the idolatrous priest whom the king of Judah had ordained to burn incense in the high places in the cities of Judah and in the places around about Jerusalem. Them also that burned incense unto Baal, to the sun, and to the moon, and to the planets, and to all the hosts of heaven. Deuteronomy 4 verse 19. Unless thou lift up thine eyes unto heaven, and when thou seest the sun, the moon, and the stars, even all the host of heaven, shouldest be driven to worship them,
and serve them, which the Lord thy God hath divided unto all nations under the whole heaven. Okay. See Deuteronomy 17 verse 3. Ati, and hath gone and served other gods and worshipped them, either the sun or the moon or any of the host of heaven, which I have not commanded